Hercules! Napalabas, pangkat na butog kan Rosana a kidnapan dagiti ubing. Nang ted dagitoy iti Candy, tapno maayayo da asumurot kadakwada. Iti sabali a bangir, inawis mat nila kay Herman dagiti ubing tapno agmula da iti agbunga akayo iti sakaanan ti bantay. Simurot mat dagiti ubing ket maragragsakan da. Kabayatan na, agsarsarita da butog ken Rosana. Itagagayam, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1. Dagiti kidnapper, dito'y drama tayo, Hercules! Kanya taramidin ta Rosana, karkar na da ito ang mapaspasamak. Kalaat nga da nagparangka na tayo tayo demonyo. Nakabutbutang tila nga day ang demonyo butog. No saan ta ka nung agtungpal? Patayon na ta. Ay, Rosana, jakpay kaya't ti matay. Agpada talaang butog. Isong agtungpal talaangan iti pagayatan day anomed. Nangisit nga asok, ngam agsauki din. Demonyo nga rod day ang nagparangka data butog. Saan nga tagtagainap talaang, Rosana? Saan at tao di nakasarita tayo? Saan tagtagainap laang butog? Pudno di nagparangka data itay. Danugin man ti Ropak, barang makariinga kaon. Patsik at tagtagainap lang dito ang mapaspasamak, Rosana. Ala, iyasidad mo ti Ropam, tadanugan. Atuyin ti Ropak, danugan man, Rosana. Daytoy. Dayto! Oh. Alay ko, nagsakit. Tagtagainap, wano pudpud no. Awanan kay tibain, Rosana. Nagpigsamat din ti panang danog mo iti Ropak. Kaya't asawan day ta, asaan atag tagainap tinapasamak, butog. O Beng, agi na tayo pay. Amok ka na banog kayo nyagmulmula. Wen apong, saan kami pay anabannog? Pud nga day ta, apong Herman. Napigsa kami pa'y nga agmula. Basta ginana kayo pay, o Beng. Ada imot mi amak-makan kini Hercules. Lining taas ba? Wow! Bueno, Beng. Nagbalon kami iti lining taas ba? Nasustansya ken naimas. Ala, kumasidag kayon. Taiwaras kon kada kayo tilining taas ba, ubeng. Wen, manong Hercules. Wen, manong Hercules? Agmerienda tayo pay. Tapno napigsa kayong agmula, ubeng. Kasano ti plano tamang kidnap ka dagito bingay, Rosana? Matuloy lata ti plano tamang kidnap ka dagiti ubing, butog. Kasanaw, no, mabulilyasaw ti panang kidnap ta ka dagito beng. Danag mun aya, siyak ti makaam mo. Sigurado ka? Wen, siyak ti makaam mo. Kabisado kung di kastoy a klase ti trabaho. Ay, kaya't kung aminin ti makaigam iti adu a kwarta, Rosana. Agpada talaang butog. Apaman abakidnap ta dagiti ubing. Ilako tamatan at dagos ka ni boss. Dahil tati kayat ko! Ala, agtig na itan. Sa pulon tan dagi nga ubing. Kat ikan ta ida iti makmakan. Nalpas tayo na nagmula. Ado tinamulaan tayo. Wen apong, ay na, nagmayat gayam ti agmula iti kayo. Italaang ang mapadas ko ti agmula iti kayo. Apong Herman. Amuyaw, o Beng. Idi siyak ti kaskada kayo nga agtutubaw. Ibabaunda kami, dagiti babaket ken lalakay. Ngagmula iti kayo, kadagiti kabambantayan. Kasta ka di apong? Kasta ka di? Bueno, Beng. Nagadu kami idi ngagmula. Dagiti adda iti aglawlaw tayo akay kayo, kat imula mi pa'y idi unana panawen. Ay, kasta ka di, apong Herman? Iswa nagado ti agbunga akayo diti kabambantayan. Gapo kada kami ang nagmula idi unana. Nabayag nga rudan dagita akayo, apong Herman. Wen, Karen. Dagiti daddu maakayo ditoy, ket nabango na kon. Ti kayat ko asawen,
Duduugan ang dagita kayo. Mala. Nakaina na kayon. Mabalin tayon ti agawid, Ubing. Nakaina na kami na po. Un, apong. Mala. Agawid tayo nga ruden. Malaman. Sigurado nga gurura yan dagiti naganak yaw. Nakadaanon tan dito, Rosana. Awan mo't makita nga Ubing. Wala agpaiso. Napanan nga ta dagiti Ubing. Amang ano, adda na pananda. Sa dino kumangay ti papananda butog. Diya ka mo Anay! Anay ko! Aping agtapis ka ngay! Awan pa'y nasaya at naimbagang butog. Aguray talaang. Bareng rumwar mo't la dagiti Ubing. Kat maitadtan dagiti amakmakan. Nagbayag agparang dagiti Ubing. Relax. Di ka unay agganat. Saan ta basta-basta makidnap dagiti Ubing? Nasken ama ay ayo tapay idaan na imbag. Anyamatan? Ni, apay nga yakas ta ti jar mo. Kaya't kung ti maaddan iti ado a kwarta, nagbayag ka mo ito namang kidnap ka dagiti Ubing. Di ka unay agganat kung akmat kan kabutog. Kasano no mabulilyaso ti panang kidnap ta ka dagiti Ubing. Kat may balod ta. Kahit mo nga rod ti may balod, ha? Saan Aganos ka nga rod. No kayat mo ti maaddaan iti ado a kwarta, surutem ti pagayatak. Apay ka day sat nipan, at day bagbagam kanyak. Jak maawatan ti ibagbagam sat nipan. Mabisin ka day? Ha? Nagngursiit ka maut sat nipan. Imparang mau dagiti ngipen mau. Ha? Amo kon ti kayat mo asawan sat nipan. Kayat mo ti ag toothbrush. Mabit laang. Ta inakalaan jay toothbrush mo sat nipan. Apay data brush, Hercules. Pag toothbrush ni sat nipan, apong. Ha? Agsubliak mutlaang iti ayan na. Isinsinyas na itay, akayat na ti ag toothbrush. Alaak muton jay toothpaste, apong. Ang mga no kayat pa'y nisat nipan tagpamanikyaw. Kaya nagpapidikyaw. Ha? Urayok nga ibaga na dayta, apong. Kaslang amin tao ni sat nipan. Amasapol pa'y lang ag toothbrush. Saan nga minagagangay anwang ni sat nipan, Hercules? Duduugan rinda dyan anwang. Saan amat matay? Apong? Immortal ni sat nipan. Uray anya tararamidam, saan amatay? Uray no martilyum ti ulo na. Anday ta, sat nipan. Nalpaskan ang nag-toothbrush. Anya pa'y ti kayat mong aramidakan ka? Anya ti ibagbagam sat nipan? Jak maawatan ti ibagbagam sat nipan. Ha? Impangatom ti may sa asakam sat nipan? Apay day ta sakam? Talaga ajak maawatan ti ibagbagam sat nipan. Anay ko? Apay akinugtaran na ngay sat nipan? Anya ti basol ko kan ka? Ha? Wen, maawata ka ti kayat mo asawan. No apay nga impangatom ti may sa asakam. Kayat mo ti agpailot. Ha? Nagngursiit ka manan sat nipan? Kayat asawan day ta, nga ipailot mo ti sakam. Impangatom matan dagiti sakam sat nipan? Ha? Agtatapaw ka matan? Saan matan nga agdisdiso dagiti sakam? Kabaalam gayam nga aramiden dayta sat nipan? Sat nipan, agdisukan, taamangan adda sa bali ang makakitakan ka.
Ay na. Ha? Una yun. Apay nga katawa ka, Hercules. Apong, ningamin satnipan. Apay ni satnipan. Makapakatawa tinaramid na. Anya nga rod tinaramid na. Agtatapaw iti angin ni satnipan, apaw. Anya? Ay. Kasanuan na pasamak ngay day ka. Naawatak ti insinyas na itay. Akayat na ti agpailot iti saka, apong. Iti saan ang nagbayag? Nadlaw ko laangan nga agtatapaw iti angin. Anya? Ay, Satnipan, ipakita man ka ni Apong Herman ti inaramid mo itay. Tapno mamati kanyak. ha? Di namat aramidan ti bagbagam. Satnipan, agtatapaw ka na iti angin. Tapno mamati ni Apong ko alakay. Di na kayat, Hercules. Ang mga no parpar matamlaing tinakitam. Ah! Ha? Oh, Ha? wanya Apong, mamatikan kanyak. Ha? Saan lang agtatapaw ni satnipan? No dikat nakalangkapi pay. Ha? Una Apong, maaramid day ta ni Satnipan. Satnipan. Ay, nakalangkapi kabutain. Kabayatan ti panagtatapaw mau. Ay. Italay nga makitak ti kastangin na ramid mo Nalaing ni Satnipan, Apong Herman. Italaang nga inaramid na dayta. Ay, Satnipan, bumabakan. Taamangan nuad da sa bali ang makakitakan ka. Ay, naglaing kamutan satnipan. Kabaylang pay gayam ti tumayab. Nakaayat ni Satnipan, Apong. Adugayam, ti mabalin ng aramidan. Aging gaita, kasladyak pa'y lapat yun ti inaramid itay ni Satnipan. Nagtatapaw mo ton iti angin. Naidumduma talaga ni Satnipan. Adupay ti jak amaw ang mabalin ng aramidan. Ha? Kasla katawa tinimpa ti mangmangagaw. Siyak, daytoy. Hercules. Ha? Si kamat gayam, tuwato. Apay ang nagparang ka? Awan. Kayat ko lang tagpasyar. Dito'y lubong yo at at tao. Timanaw ka manon ijay lubong yaw, tuwato. Amangan no sa pulan da ka dagiti kakadwam anim pa. Sanda ka sa pulan. Dagiti kakadwa ka nimfa. Amuda nga umayak dito'y lubong yo at at tao. Anya nga minti gagaram dito'y lubong, May. Kaya't kayo lang ang makita ka ni Apong Herman. I missed you. Ha? Anya? Hercules, apay na pambantayam ni Satnipan anwang mo. Mayatanak nga men, iti inaramid na itay. Anya nga minti naramid ni Satnipan. Kabaalan na gayam ti agtatapaw iti angin. What? Kabalan natin agtayab? Akas kanya? Saan nga agtayab? No di kat kabaalan na laang ti agtatapaw iti angin. Amangan no kabalan ni Satnipan ti tumayab. Jak amaw, nimfa? Satnipan? Kabalam ka diti tumayab? Akas kanya? Anya? Loko ka. Ha? Maawatam ti imbaga ni Satnipan? Tuwato? Wan? Maawatak. Anya nga'y ti imbaga na? Napintasak ka no? Anya? Italang ka no? Anak kakita iti napintas animfa. Akas kanya. At dayta. At damanan ibagbaga ni Satnipan.
Naglaat kamutan ang nagungat, tuwa to? Tsak magustuhan ti imbaga ni Satnipan. Anya ti imbaga na kan ka? Crush ko kano ni Apong Herman alaklakayan. Anya? Imbaga na dayta? Yes! Hercules! Ang damot lukloko na ito'y anwang. I hate you, Nuang. Kumkumpurmiti bagbagana. Rosana, nakita ko na gito, Beng. Umaydan dito nagtakdran ta. Wan nagpaiso. Ayos. At damot lang nagbanagan ti panaguray ta. Ay, asidagdan ka data. O anya ngay, kidnapan ta idan. Agpampanunot ka kadibutog. Ha? At da tao iti aglawlaw. Ay, unyag peso. Basta saan ka nga agpadpadlaw, adakas ka tao, butog. Agpanatala nga daga sa tao. Agsagana ka kit din, tanay. Asidagan dagiti ubeng, dito ayan ta. Kumusta kayon, ubing? Ni, da kayong matgayam manang Rosana. Wan, senya. Imay kami manan, tapno itad mi kada kayo dagito'y amakmakan. Nagado amakmakan, manang Rosana. Agpapas kayo amangan, ubing. Nagsingpot kayong matan manang Rosana. Wan, ubing. No kaya't yu pa iti ado amakmakan, umasidag kayo laang iti ayan tilugan mi. Anya? Saan laang amakmakan ti adda iti unag tilugan mi? Anya nga, manang. Adda pa'y ay ayam iti unag ti van. Anya? Ado nga ay ayam ti ipadawat mi kada kayo. Basta umasidag kayo iti ayan tilugan mi. Kayat ko ti ay ayam, manang Rosana. No kasta nga rod, sumurot kayo kada kami iti ayan tilugan mi, ubing. Anya pa'y dagiti sumaruno amapasama. Gagayem, di yung liway na dinggem, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapol 1. Dagiti kidnapper, dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ni Sagani Yanong Bulyeser, kaniti direksyon ni Bergie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.